Hi, hello, kardom, namaskar, welcome to my YouTube channel. Kadokave aphan ningkan kimi kardom de ho, kardom. Non neli dambom lake Dungdungja. Dungdungja pu kopi ahormu lo lapen kosonlo pu tangte lake isi kijui kelang adim. Si neli sitame Dungdungja pu amen arjulong-olo, bonsitame damlonglepe lang, theklonglepe lang. Lasi pini ke adim along pale dampo, lasi kadokave ke theklongle lang atum sitame nanglangdunnon. Dungdungja kopi koson ma hadak nanglanglongpo lapen nangtheklongpo. Darang te damsinang. Pini labangso amohor lake konat ma pulo tangte Dungdungja amohor lo. Dungdungja konatsi kedo ma pulo tangte kadokave ta kachini atum dolo lapen kachini nang atum ta dolang. Lasi neli ahin pen kapachini ponji labang ke Dungdungja pulo tangte lake Koilamati si do. Koilamati konatlo pulo tangte lake Nilip constituency angkang arlo si dolo. Lasi ilitum Karbi Anglong along ta prekjam prekjam adim kelang me dopiklang. Bonsita monit atum penang atum ke kachini lapuson ta dopiklang. Lasi pini nanglitum aphan nangpaklang ponji abang ke lahenlo. Nilip constituency angkang arlo kedo labangso Dungdungja, ata isi picnic spot lo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame nangjui-ik tame, nanglang-ik tame labangso adim prekjak lapuson si do. Surmija nat pen vanglo pu tangte labangso Dungdungja nai sui abang ke left side si vangpo. Dungdungja si do de ho, Dungdungja si do, an chetun, han chetun lok le yo. Do not throw anywhere, tangho de. Lake Tisso Sangho lo, singer lo de, Nilip a singer lo lata. Labang pini chetun chedang ya mosola saise lo. Sela lepik ko le ya. Pini abang ke kerahi pen si sa chodang pon. Labangso sa ko-an dok-i ne, thuji ne, hoji ne, phikji ne, jundun nang de. Kam keklempo abang lake expert lo de, lake selet le pik an lake choro nangji. Boss. Non abang ke la kobi ke-u pajoipo, ako ok han tunthu la. Labangso kobi ke-u tang aphule along abang ke phak-ok pajoithupo, ako la phak-ok aphule along abang cham-etpo, anke ako vo-ok tunthupo. Lake pini netum choponji ahan lo, labang ke phak-ok pen vo-ok. Non la phak-ok abang men-etlo, dak pajoipo, ako non vo-ok pai tunthupo. To tangte nangtum ta nanglangdunnon, churap rap nang de. La kadokave abang ke nelitum vangrap-et ajirpo atum saise lo, an kangchirong ong si an kechonghong dunlo kadokave ta. Samse ma? Oh. Oh, kalang. Karlen lok lo, oh. To, style, style, lang parpip tha. Non abang ke kadokave ketun kedang patang laplo, non abang ke kecho kejun apor lo, lasi non abang ke abangphutin ta pok kangchir lo pusi kecho kejunji aphan kadokave kasu chi-ot rep lo, an kechodeng dunpo, an chopo, an chepangkrang lingpo, ladak pen kedampo. Lahenlo don atum, Dungdungja pirthe lo, lasi ladak Dungdungja along barikha ahut lang kechinglu kecharnim adim sitame abi do, lasi kadokave atum sitame mo barikha ahut tame lang nangcharnim tame vang tame, non amat kedam kevang kadokave free lang, non amat kethang tax ke-en avelang, lasi vangnon, nangjuinon, nanglangnon, ning nangcheparongnon. Nelitum abang ke non abang ke cho-etlo, jun-etlo, kadokave lang tekang-etlo, non abang ke ako damthupo. Lasi kadokave labangso video nanglangdun kedo-an aphan tame arnam hirjume hangpi tekangsi kadokave aphan ta dome thakme, kardom.